Ni lun bena chode. Okay. Welcome. Kardom. Kardom karbing long live kelang ratum doan. Pinilitum karbing long live studio long puthot tilitum chupapon elitum kaching honai one and only alang liga director, producer, writer lapen elitum kadu itum chini lo elitum kaching sige tempo wala tempo driver atuma live stories aputhak kevan cheng elitum screen along karbi pen ke alang li hello ke cheng silo la pen alang li lun album mokha ke location mokha break pick elitum karbi ang long elitum theglong le pin location mokha ta alang li sinangwan pilo la pen easy ra lun along ko ppc location pen cheng log designing pen cheng log concept pen cheng log storytelling pen cheng log camera editing pen cheng log color pen cheng log artist atumhan copy PC angle ke donang jima camera angle pen chenglok ang ton pen kelang cari la pen mesen pen kevan ver abang phuke litum sir Rajib Millik lo pen alang li alun galong li phane anutinda kumar thot pusi ki pupu kumar sanu bena chinglit hoy la pen alang li voice ke si damdar mate best do pick la pen voice quality me pick alang li ke lapen ke alang lige all rounder multi talented la sipini banke jasemet alang liphan ka chopha lam the banke non ke bangji nini thoma people te litum seme po alunjir elitum theglong da prang po release po la sila so release le prang la so concept puthak la so storytelling puthak la so location puthak project location na litum thek ponlong po elitum isi lun album phanchot lana khelo dam pen location kaprek kiri tar lip dam pen iltum han kevan pike alang liphan churo vek nangji la so puthak same angton ben jingi je than paduna tangte naliphan akhiru pipaji ro nangli apor pini karbing long live studio long wang pen nangli la seme alunji puthak eti theni lamthe phanal ban churo lo To kechengsi nili hin pen karbing long live kadu we kelang atum phanan la pen karbing kachinghon karbing long arad wanan phantame nili ninga klomen kechengsi kardom bajireglo mopen ilitum kechengsi banga churunangji ilitum karbeng long life nili phan la sobar sai nang pipon pot la penalang litum studio long anang chohang ponpot la gute karbeng long life tima phanta nili choropa la pen kechengsi banga ilitum alang le bikrom terolang ne phantame nili alang li phanta choropik pen alang li long tan li follow pick kai ki mata pen mo pen alang li pulo te nili ke thego kali wapista kabori pon la pen ge ilitum karbia khai mate karbi youth pen ko pisi tum non project paklang ponjima ko kai ke ta thekjima po kai ke ta nili ning long do la pen ke non jituni ke litum kabori stage long sidolang amasi kabori pon masih thekeret pustame isi hini pen paklang pon phan bor I pon lo la pen de la so kaboria along pen ke nanglitum karbiang long ara doan stame niliphan nangching hondun lo la pen nangching honduna joine si nilipini isi hini wer alun tame nanglitum hirjumi pen si lun pon long lo la pen ke lamarjan stame isi hini wer stame paklang pon long lo la pen ahok lo mupen nang itum teron sangho ki pu bangke je artist atumulong PPC ke phodun pen ko PC elitum facing a problem doma pu la bangke ahok isi hini bangke ke phopondo elitum nilila lun ka bonda pen chenglok music director pen chenglok angton ason pen chenglok bangke kisung pen apor pen lahaya penangan kadore pona porta dodo sita la suang bong sita me litum karbi khai pan contribution do nangji wa joine masi nili menanda kache bor I pondo ake ong puge kali la pen ke thego puge kali hai lalo ke chengsi bangke auto tempo ta karbi arara tum je elitum tame tempo lahai ta wekdun nilita hot pen wekdun rongar lo ke do dhu bangke pen hala so dhu tame la tempo cho wektum sitame
isi nilia manpeng ki pipondo la so lunjir long mane BMA pas tame sakurila long le sitame la auto chowek chot pen sitame itum reng un la pen ke family sitame litum pang reng pon un po la so manpeng ki pipondo alang litum phan auto driver tum han an la pen ke nili kiluna bang sitame ni me thang da ninga rong pik so lunjir kiluma the practically nili ta phopon la pen thought bang thulo ako cycle da nili lun pon lo la pen ke la pen adun thu ako wang thanang puta lun pon lo la se la li tum kaching hona joine nili million ke par lo bon non cloud film production along se nili upload pon do la so pen ke non wang thu bom ako seme pusawa la son thot lo mane me thang si kabori pon nili a tune la pen ke lyrics sitame nili methang bori pon lo la pen ke music sitame nili methang direction pi pon lo pen ke non la lamar jan long an step an nang list tame nili ke ban penan bori pon lo pen nili tum long nanga ching hon idunga ching hon nai pudam tame litum actor ade renowned actor alang li bipul terang la pen ke angona bora po alang li ke karbiang long arlusu ben alang li hem ke bukulia pen alang li sarpi bangke karbi alam na thekpik mat la hui ben ke ditum je actor actress that kali dak as a team they were working under one umbrella pupu mane all actor actress that kali sila marjan ne bonai long ke tak bangka producer pen chenglok director pen chenglok pen penang an jir pinang chiratun pen la so pen si aprang dam bom lo pen non edit suli bom lang sitame paklang pon tudap po lapan sitame no film production lo oh nangli kasilam tang an lungar bing long ara pan kevan pi almost 1 million cross side lo yes lapen nangli lamar jana long ke artist tumpan koson si camera face nangjima koson si step en nangjima lapen a pen nang ridam po la so long polote la so wording long polote la so lyrics long polote no deng sa mi copy color si anangjima copy sari pusa mi copy color si anangjima copy blouse si anangjima copy pini pe koksi kolo so location pen pangbarte chilonjima camera long ko son lo outlooks messenjima lai angton pen kelang dona kenang sot thedung penang tum ke camera wan lo location si thik lo lunjir selam lo publish that po ili tum ke la sona quality ke dupik lo di la swang bong sinang libang non ke si unique ke vanji phanang li kaw kai ke mata kampori eldom la tempu long le lang nam non cycle la long le lang nam non kapek non wang than ni dungan la so locations tamili tum lang nam lo pate silonge damang do lo sitame la solunjir along ko sonsi la lo so artist aphan ko sonsi ko so por hosi smile nangjima ko so por hosi ameksun arum pasun nangjima ko so por hosi camera nat chilang nangjima ko so por hosi hun nat lang nangjima laida nangli masap sap step mokhada nangli angton pen lang dunsi nangli edit pamisi rar phan paklangji kala ko son me lahai concept nangli idea ke long lo mane kala mane lason ilitum esi tema claimji pulote ning ta hang nangji la pen ke ning hang pen emethang da concept ning ke hang logot si angton na concept che wang po pen ke mo pen alang li pulo je color la hai ka du we ke lang stam mane ahut pen de nili methang da lun ta tok det tune da nili methang se salam music director da ahut pen nili pidun dun la pen ke kilunda nili methang si lundun amat la hui pen masi mithang feelings jitu niki la ininga arlo pen jitu niki kewang ke thego ba kali ta ininga arlo pen si la dak la location yong si la solun pang la so location pen chokji me na bu la set lote matha po je la hai ka matha pen se ako real bang claim da o la chokji po ako nilidet kali nililong choreographer unta do
plus cameraman atum ta do apen hala tum ta sap concept bang chi share bo nili de nili produpini anta nili puparala male nili team phan jai me producer bu nili chipu pe nili producer me hopen back ta budun rat po people love because they are my team. Exactly. Because nitum team is working under umbrella po gela baka hala to concept pamilai lo po ta jar teamwork lo po te chun ke chun machi lalo mane non seme long tanili la swaluna concept seme deng pone po ko sonsi ke tok pon mala ta na sap som nang thanik chompo it means non malom e chorben cheng lok lo hong dam polo te pinso mardom han ke aning bidun pik titi dodo non la situation hai amasi la so misunderstanding do kok titi wa pisita hala ke claim atum bangda medam senang ji la pen ke hem nang kang hong atum ta me nangama thadun me senang ji amasi ahut pen de la son dodo bang phan pudam de me thangalong ta dodo amar lahai seme pibom masi la son na concept tok lo bolu tangte mane maybe present situation lo la poche matha bensin ilia concept bensila top pon that means seme concept bang la son ho mane misunderstanding of love mane ma sab so what a hormu pen misunderstanding that la so joine basi aphi pinso mane aro sutame mane latum echor mane dora pet po pate pini pen ke nang phansi ininga klong pen ke nang sorjon det po pen ke hoi kai ding pian ta me tum le ching hon vet na la pen itum love long ke maduta mane ko pila pu po bang chini na dala so concept bang ke je bang nang ke than pen arjun nang ne me thang ning che hang opima hala hello ti ma semelo la pen lance pithe chubo chera perlo nang lance ne pila ching hon raw lo nang mo kai ding pian la so ponse concept ke tok neli na pen hala dak a picture long ta mo thek pon long ji je la sona concept si do mo last tot bangke je men misunderstanding ne la for mu bangke hala sor mu si paklang pon nili fa sangko la clear vision chen et nang ji pupu me hala bangala lu na concept lo hai amat lahui matha pensinili pen ke location bangke non mat bangke nili koson si ke lang pon mala bangke kadu weda chini no long ke internet do la benili ajo wang ta menili kisman film moka study otiti ajong helak asaido busta me ajo 12 bajis ta menili screen long kai ta lang verti koso concept ko na bense la so location ke doma kodak ma po hala so bang nili kai ke ta ka matha pondo do masi la po theklong bom deti non long ke mobile long ta do ko na ma la so best region sitame kisman location bang ke hello pic ke damjia phan mane itum jelanda mathanang kok nini nete lele anisi nete lele halason location da do sita un an ke nili borilo non la seme long ta nili tum 12 hours journey that means ke dam ke bang 24 hours pin dak penani kang sam dam lo bote hada ada prang sile dam je lason mane facing do pic ajo jo pang thang ni tum dam nang hala location along an ke li japan je lason artist tum pen ke dam rap man ke la ihum weda gari ke chok che hum ni hum thom ji poni athela dak dress designer dolang pen ke director dolang la pen ke actor actress dolang sport boy camera dolang angton mane isi shooting yong se pameji pulodang te ilitum dak circle of hanle hela bang yong bang chini unde sita minimum ke 10-12 jon ke dam bek nang la exactly pen hal dak ke do ke thak lahai ta problem expenditure alam do pen lahai ta benam che facing ponang producer i sap lob long de amani le bang ke all side che pu endundet ma da amasi ahot pen bang ke lalo mane ini arong pom dam bom da lai bang ke feel pon pe hai mane itum mutote akam nang claim lo bolong te paklang pampe nang karbiang lorat phan yong si ako thek the ja je pulotang te ako karbiang lorat phan itum ako idea bang stami itum johang pon lo nang alang dum lason sibo dam bom exactly nili nali project long artist ang bong bolo de litum senior artist lo most handsome dashing ake hai bipol di ake hai bipol ala wang thanang ni dungan ta dak alang li
looks pen cheng lok alangli style pen cheng lok di alangli ko sono po acting pen cheng lok di reaction ka du ko vi mipik la da la suppose million ta cross lo pen penangan reels ka selam ilitum risoi jang bong penangan thek long lo bang thani du pen voice quality music kadu wi mipik la da la pen location na mipik nili non dak semi halong ta alang li phansi en pon lo pusi nili arju long copy ke thek long la pen alang li pen koson no chemistry nang li as a producer as a director as a singer lamet bangke lalo kechengsi bangke Nongklar Film Production YouTube channel bangke nili silang pon pena producer mata nili malo pena singer mata nili malo pen ke music director kadu wetanili mithang studio Nongklar studio kudo so almost Bipul Terang he is one of the legend mane Bipul Terang ke alangli ke klema jak ding olo sita ke klema jak ding open aning da ding pigalangli pen alangli phan son karbing long rat doan bangke inghon ponangji polo shooting ahormu bangke concept ke do pame chorori uni alangli phan lapen Bipul Terang son alangli actor karbing long sor ke long bangke itu alangli phan tum choro nangi mane as a nili producer ba singer hisab ke long bangke Bipul Terang kisman hormu je alang lifana concept jong si thande polo le catch the pic catch the pic la pen ke la so concept jong si rat phan wan lo polo tangte la so concept bang acceptable ji po bang ke la bang alang li do la pen ke shooting la hai ka do etame alang li bang me pic alang li thang da pasik sakse la pen ke he is a good very good okay pen ke ako nili channel along bangke je Nongklar Film Production channel bangke lalo je actor pen actress mane kangwai ke aluna concept pen si kangwai nili mane la solun long bangke la amuka lote chokpo pu la so concept mane aluna concept pen ateng si gedang tamane nili Bipul phaling wai ret po alam kali ke mane hala aluna concept bang chok dam nai itum da ke misen do pic suppose non legend actor aba Bijoy Lekthera do lapen ke Sanjoy Terang do lapen ke Vivu Teron do lapen penang actor do nili ning dok pic do e banda even actress tamil itum da Mirmili Hansepi do lapen ke Lily do lapen ke Kiron do lapen ke penangan actress do kadu be bana ning do niling dok bi bu alam kali sita mane hala aluna concept je ne aluna concept jong nang le lo bolo tangte nili obviously ditom production beng revek po dia nang curi nang nili tum han bang nili tum si riji la bang ke la si hala so abang ke nili kadu be bana ning dok nili kadu enda honor pic nili because artist pan ke nili honor pic non da ate nili methang artist boli nili hob be kan honor Oma si lalo hai, la si dambom titilo. La bang tha ni dungan la so alunjir la so whole mane song album along female artist akimi kelons nang lihin pen first lo bon nil tum thek long ching big screen long kalang la lang lia lamu sab bon than ni tha oh yes actually wang thanang along bangke actress bang ribom lo that means very sweet mane si nangi mane face nahi la pen ke very sweet face nahi pen kismana dress looks bang alang phanwang nangji pajal as an itum team it means natural nahi one of my mane pilo my colleagues no family partner she is my wife oh your partner yeah my partner she is supporting me a lot okay ni phanang support pic ni pini kona ma step ke da manta me my wife wa join is ni pini lan lo plus ako alang li si kisman hormu ki choose kuri ri mane jela solun long bangke la lo pen la solun long bangke la ta chok po bang alang li si kisman hormu bangke na mane suggestion ang pi hai to Rinki Brahmo she is from Kokrajhar that means people Rinki Brahmo phani li ki choose bangke
tamne a concept ateng pen la bangji la pen ke prai alang abangke Rinki Bromo is not an actress mane alang ke ako police along si police department long si sakuri claim to niphan bang nang follow la isman actress tum hai to so du nitum pu chingki long lo mat si niphan bang ke alang aprang man ta ik pusinang ha ni methang engji reson si jiman mase le pulo project do bongso nang wangtha pojal le hai masih bangtha mane nang project si bangtha nang bo pole kali lo nang si bangtha lo masalang wang lo wang pen nang cipaduk dun lo ni tum along production long tapi nang cipaduk dun lo pen logotio bipul terang phanta choru nangji alang di tang cipaduk dun lo pen non exactly ako kewang jelang project ta dopik lang ofisita karbiang long along itu ni non presently situation bangke producer tum tanang kombom lo na koma the bange people ni da chichi ni ne ambane aprang ke album da thek pon long pic alhe nang li methang director lo so na ne album ke thek pon long ni tum mane one after one non bangke nang kombom lo people mane producer dum nang kombom lo ako people ne our side on chelong pon pedelo ne bante problem dokolo ne chini ne delo sita ni jitu ni non kelong pon ana bangke as a producer isa pololang te ditum bange return wangwe suppose non isi album non shooting lo nile last time wang thanang auto tempo shooting nile nai ta ke kom nai ta nile 4.5 lakhs pak ni diwar nile methang kachuri pona tangka lo la bangke nili Guwahati bensi all set ke ban te hol hai set par set long tape nang anador thedung dudu alang deman ke penang pen ke la soteng bensi rapta nili phanang accept lo la pen ke puthot non ko wang thanang ta nili ko an suppose 4 lakhs plus nili expensive dam pen non ke pa kom lo nili bane non Seme bangke ni tum la bipol terang ni phanang help dun lo seman petram nang than lo jela ke las expenditure bang laan pup penaan nalang di tanang cerab lo cururi ni lang di pantane pen ke cameraman tame ni tu maprang ke nili Guwahati ben sipon isi ni bang ke sita non bang itu methang kar biang long alang di sarmon terang po amen bang ke alang di pansi kamera ta ke pipon lo pen hai nang ujum chet lo la pen ke producer tum ke lalo mane expanded sitame return bangwe karbiang long bangke ekdom frankly along lo bangke cita ko mane aning ke me joini karbi khai bhan donate ji bante karbi khai bhan contribution ji po apharmana joini si nili da claim pon bom non he cita ke bangke return bangke awi nili la simu pen pulo ke nili phan nang support dun ke ni chor bang nang support pic lai claim non pu bangke se la si claim pon bom non da Antela non Seme bangke artist ke kuma malo ne Seme artist bang singer artist bang oh yes singer bangke lalo nili methang lo ke idum ka ching honnai itum kadu bela chini lage nitu timungpi la pen ke lyrics ar mata nili balos ta nili kesemna side o joini ahut pen ke hala pa complete do me po nili kaching honnai itum kadu bela chini lage lyrics ar langli economy nang cherab dun ahut pen la pen ke music bangke nili kechengsi bang nili bong inudo Seme teron po so du nili studio long BG nili studio long penana project do kok la itum nongklar studio long amit rong pi po hai kita alang li long masih hanili hadak sidam lo masih hala so du music bang ke itum Seme pen mi thang se direction pi dun lo music bang dala son pendang nili jirpo do inut sermon crow Langli da kai ke manang cerap dun langli ban ke chini ado da famous pig lage sta dolo dak itum mane cerap chito pensi lun bang kenelo la pen ge ako che parjana long bang e puthor la ta ko itum pen than lo bipul angana do la pen ge choreographer itum non akimi itum kaching honai ingjir lo lage nili bongso lo protima teron pi la pen ge cameraman bang dala dak malo
เป็น dress designer มุขดุลังแล้วก็โมนิลิอาเมนฮัดักตอกบอนโปเป็นเคตามันนิจิร์โพดุมจิร์ปีดุมตัวนังเชรับดุนโอโลเป็นจูโรรีอุเนี่ยลังลิตุมันตาการบีใครบ้างกันชิงฮอนจอยนี่แล้วสิลาซอนเลกัดดูเวทไอตุมชิงฮอนปอนบอมแล้วเป็นกัดดูเวทไอตุมนิงสิเวตใครสิเวตเกนกามิสิเวตโปรเต success เอจิกะอาลามเสียเวahok lo sekarang long live kelang ratum pan sedame than pajini pon kangtung mangan lalo nili studio long alang li wang pen la swa a concept aputhak sapo eli tum che than lo pen sapo editing pame melang same masapo nili same lang dun lo la kelang pen nili ke mathadam teng polote pen nanga risoi jang tum chiruji pusi nili ma mi khris tame buvekji athema la swa concept bang prek pig unique pig li tum no way tu maning che hang atum ke message der chat pen reply posita me ningkani si proposal chipi data phi ning chang data phi sta me out pen ke message reply pe that out pen ke phone ding that ma chi chi cha cha lam pen sa me misunderstanding du kok po a phi issue bang thetan po phi ke break up date ti la si break up bang ke lage joy pe sita me isi relationship along nang li dudun lo polote ladak character cibuji seroi nang jidi ladak isi la so unique bang ni thek dam long ladak ta misunderstanding lo sitame la so ka chekak angdeng a clips puno la pen aning chang chang a clips puno ekdam ning sampigan lo la pen ke la so alunji sitame million ke cross back po la pen ke release nung we pan man si penangan na views do vek ji la ke la pen mapping an lo location mo kada mapping la si unique lo la pen la bangso alunjir anu tin stame lang vek po la pen share vek po la pen mesen comments pidun po posining thelo atema la son alunjir ke lang li si vanun chot puje pudan data no nelo a concept clear lo pen non way non dobom situation aputhak si best si alang li la so concept seme wan lo la pen ladak angana boras tame mepik lo alangli ladak alangli a concept side lo address a color ke lang pen cheng lok apinding support pen cheng lok ang ton pen tame location pen cheng lok alangli masi director lo la pen elitum bipuls ake hai pan ke elitum ke alam thisi pen alangli tame churu pon lo pen elitum ke ik de lo alam thi masi ase senior artist alangli mepik pen non la so ke nilong dalang li chepaduk pik athema la so location alangli hello pik pigan ke dam la pen non nili nang tham lab le lo hadang nang tum le lang dam ning noi location ke nana ko dulang nili nang par jupon po so ta nang raje ke lang me po nang raje ke lang me actually nili pinian kilun tang bosor siaprang ben kilun lo nili to la so location ta hello thu pick amasi nonan ta nili dak pangcheng ponlong le lang project bang hala ta Arunachal kalipote selapas dak damvek nang ji mane damvek alunji ramasi la son nang raje ke lang me pangbar idamu ve ke pen ke laan ke lang me lo je chorban du bena pangbari mu ve zela borop pulo borop pen si pangbar le se hala so bang borop lom dang bek nei hala ta minimum amount nang ji hala si nili pula hala dakta nili actor actress bang lang bom lo nili ningar lo matha pon bom lo koma phansi pijima po hedi hala ta ko pai bone koma to ko pai bone se nili pulo ga nili production long bang ke je nili phan nang johang nang ne projects tame nili me thang si nili to me thang si project kone hala so alun a concept la pen hala so la dak polo de la so dress bang chelon po la dak polo de la so story bang chelon pon po hala so hormuta nili lang pon lam exactly la si do lang apen nili kilun tang alun jir ke do pik lang Alisha na itu kithur mi singer lo lang ar suar lo hian pen ke jume sana Alisha pen ta nili lun tang elo lata andela non seme alunjir le sabo karming long life ke la ratum ban ingkung si nili singjam da ke long ko fisita me nili lun pon po masap so mo la dak le nang li thun lang poning na pen audio ke already dongkla film production long launch elo nili ke launch loge pen non an ke long nili 40 plus of yes yeah 40 plus lo nini pen audio long mo video bang ko nang le tum nang support un na la alun bang la lo
Seme deng pone kang hon nang joy ne doana kang hon tame ne senga klong pene nang phan si panong wet pone कुमारा थोट के एकदम ऑफिस की भी लई ane alun bang romantic feel pic nahi Oh. amala feel long da lun tap de no sita mane alun bang la son lo je chinghon pic alun bang Oh. la pupu da chinghon pic a joy ne chinghon thu ong ma se misunderstanding da la sita last tor bang ge di la tum che tong lok kan ta ते लहाय लुन नंगली ट्रेन लोंग से थाब बम होतोम के माथा थामा मते गाड़ी वेक बम होत मते आरवे जांग बम होत मते इनोवेट रूम आर लोंग नि जॉय होतोम नंगली लहाय के माथा थामा choro pikor de nangli di phala situation nangar jupo ha di ekdom ninga klong alap nangli li phala gar jupo choro piklo nili hokpe la mang than bo actually nili lun ka bonda la pen lun tune ka matha abang ke ahut pen ke nili gari bek pon bo madhu ta do oh nili nili ge rada sai dak lem de tema hot pen nili dak di pu pen ha dak nili rong an che dam lo pole la so dak jong si gap do lo polo te matha pon bom titi la pen ahut pen ke je mentune ke la pilo tuar pen mane dam bom bang ching hon thek long lok bike pen je tharo pe pe hala bang da mum nili matha dunde titi ba ko an ke ching hon ji la tum morni si ke ako lasona situation bang dette ko pitong chong hoi pone po lason matha la sala performance man sila si son matha pon bom ne non ka matha tang lun tu piklang isia lun je bang ke nili pupo da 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 dam nang kang hona pirithe chobo cherap nang kang honang penne it means like a non heady pilopo non lo risoi jang tum aning che hang lo te pirthe alla ma ya ta chini ni lo di mane ajir po jir phi chini lo family chini lo ning che dog long nang po da karap jui na behla karap jui polote new love ke la to ke madu phana chini ni lo ni velo jog disturbance ave na mo lage hala salun si non ni le kene bonda bom le non ban ke non ban ke bonda bom lo sita ni li dam bom da hala soflik thek ponong le lang non da complete long le lang kisan ma pa complete bom le hai te la hot pen ke la lo ta ni li megjang andu bang ni li matha bon pe ni li ka preka sai sai ta dokok po megjang du bang asap preka music align lo wang te mane jitya ni ki ni free time do ne mane nili belek kaprek asai avelo pode business asai lai bele free time do te nili music long lut chop po ala dak si matha po pen studio long dam polote la keyboard dot po emethang labo matha pon bom ti apor do e honda খুব বেশি একদিন long মানে anisi long ঘন্টাই si ke ong nai lo nili la so po se matha pon un chotiti aholo la music is a therapy putang de lo ako one of my mobile ke ni phange ne arnam lo because da ke people nili dambo madhuta bane nitum singer nili ke singer pokali ke chali dun hai sita nili tes ke long pon bangke singer dumne mentuni atune ke bang chini ne ininga klong long hai atune ke bang chini a baun we mane mentuni ke vek pon bo madhuta bang jui mentuni ke inuber ha thing pi long to pudo dhuta bang jui lason titi ama laso thu pani lila phone long che record titi ho laso che record po one by one po matha pon bom po hai mo lasot bange pa complete titi very simple mane kape ke ton chini ne da nili phan bange le lason se la se mobile bange ne le la ching mane chingbo be ran boni mobile bange sab dola lo da holo la se nangli hin ben lang nam lo pulote nangli always young and energetic atima singer atum polote musician atum mange isi a kind of therapy di latum mange depression apir thelong penang penung ave artist sangbong di lun se pitum ke di kaki mata entertainment apir the kaki mata ning karong apir the atima poetic artistic mind lo matinal tumke tema lun ka selam da joy ke gali di nangli lun jir nangli album penang ni tum ka chinghon doctor tulram ronghang cm da same nangli phan nang foludun opportunity tumar judun nong panangli phan da open ke di nangli phan kai te encourage ver di nangli phan da pini puji ma thank you so much mane tum cm sir son alangli son itum karbiang long lamzu se alangli man ponang alang ke chengsi bang because alangli ka dugo e phanta
homan kelang mane nili phanle lang wong kali ni phaning do kadu we ada prang lo te morning de kadu we karbeng lo singer artist man anta gutte alang lilang lang alang li kai ke matalang lang le pukali alang le karbi album lo te kelang study lo encouragement ni pilo se nilida mopen nang le nangkar jubange people lo sara men tok ponde de okay because I love him mane ni alang li finding dog pic non help pen gali ni ha bihek pen Dr. Turiam Rohang sar ha bihek pen sining dog ako alang li na encouragement pic non singer ponde gali kapre young each mane alang li encourage pic at the same nili phanda la son lo hai se sara men kai keta nili top on it means how lo di anu tinda di si mane guide yes kalang I see inspiration of handi anu tinda la de kale alang li khai phan kwane ka chipet du how lo exactly ben alang li logot ta pinando sita alang li son ke nitum non young age tum mangalang li phan nangji kenang so ben alang li do bom lo polong te li tum lam lun tamil pen development tamil penang na prang dam la nili concept tek plus ako logotio non bangke je alang list tamil non ke bang je lang ta sam alang li methang si tok lo alang li methang si lun je ta mane lyrics are te artist feel sar long dandu exactly la le hai as not only politics sarge artist long dandu how lo mane he is a very talented man how lo iltum choru pon vek nang ji na se non tasam se tame ilitum la Indian Pavilion long mate Cannes Film Festival 2026 along tame trailer ge release pon lo pen la so release pon tame kaprek ada international audience atum the writers atum producer director tum same lang pon lo pen ilitum chonghong pon ding lo nang la so international level long tame ilitum karbia lamarjan jung CM Dr. Turam rong hang alang li ari deng pen ketok pon ka bonda pon alamarjan international along nong long pon pupusining thelo di pen long lu polote tum karbiang long arar pharman nong mi ke man pilo si ilitum chonghong ding nang la pen la so lamarjan tame mepik themanil tumta ada kan artist ni tumta involved un lo pen tumta shooting dun lo pen professional o ke claim gedam di Bollywood tuma teng lo pen ako churu vek nangji CM sir la an por ka dureng bong stami alang li la so location long wangji nahok location long same apor si 1 hour apor chen po amena wang mane karbi khai phan ke paprang pon jia phan ba pharma bori pic sa nil incident non ning dolang arbe jang pic la so khondo niltum singhason part se shooting namlo mat ke arbe jang pic I did not expect him to come on the location manenge niltum shooting bom lo ke an gi chopor nangli yalo man ke an chunang pu hen ten po announce bom so CCM sar ke asindel ta velo ya ta velo inghan lang bung pensi ke wang na security tum no deng chu amat ke anchu pu makamali pu ato anchu de no pu an ke chona nang hong lang la pen shooting pangcheng pu amena si nangar jab dun si mic na on dun si la son leklemo son ni tum same me prang dang lo hari nu di alang li ko son si che maintain lo choro nai alang li mane day and night padukun la pen ke nili pen pulo ke la si itum yang atum ta kadu wetaili langli sona ning haulo la pen tasam alamarjan is the first ever Karbi film feature film po la ana budget la ana location kiridam la an mane involved di kadu with team me pick ji pusinili outcome mang me pick po ako isilam nili aporlam da dola sinali phan sami ki jutsi nagar ji bang lalo ilitum ke non ko paida ke milo MLA sta me bang po sit long peneng 2026 an ke di elitum hala elitum boru council pen langdam lo polote almost di alang tumta do elitum ta non ke bangphon dolo ako mo ke bang jilang hut do thui lang sining chethelo la pen elitum non karjulong polote MSC sta me a boundaries do repo polote MSC sta me non ke 26 kali an so sesi klang po
angke nang lipan ke nil tum nang follow dun o nang lipan nang lang dun out pen ke social activist nang di out pen ke racha song along same out dak ke nang li rong pine dampo nang li LA chedampo nang li homosti chedampo kidu ke lak pada party level pen nang li ke ngan ke cherap la so nil tum nang thek dun lo jongsi non efong jongsi MNC thak lo pulote atema leader atum dure ulang non karbiang long gedi jongsi leader kang waeng bong nali phanta nang menang sung bon pulote nang lis nami ki thur niang ring doma pine ning klong penalam che thaning tung doma critical piglo lalo nili ahot pen ke social kam bang ke nili claim ning ha aprang pen tami because nili student jitani ke nili degree puribom juda gop college long GS man lang la pen ke aprang ke nili ta rat si claim lo aprang ke congress ke do duta nili two time elected youth congress long nili president man lang bisia ko itum nili lang HBDC chairman ta man lang masya ko ma alongso ke tiket hang dun lo nili sita ada ke boruang lo masih nili ada bangke papi dun hop lo hai apa api bangke nili rat bangke nili non happen kali how behek penta nili rat pen ke nili cetas pik even non anta nili ning dog pik nili party level bangke nili langle hai because nili jat party designation ta we sita isi bang kamatha bangke do jen ni rat phan wrong ticket ponang ni ka do eta because there were mane latung ha wrong arlo thang chini ne ket bang ke than pare aling mo mang hudun der na pu lahai ka che protect don ni rat phan amala so joini masi rat tumta prai nili phanta kai ke mata nang ching hon pondo hai la so joini se alang li nang ching hon pona joini sin li rong arlo ka do eta dam bom nili status ngai tu lang bom pon ya karbeng long life na nili thek pon long bom ti ti nang lang don pan la hui lo very real lo la ke nai tu moment tu ne nang don ta me with on camera pen nili long dak iduk exactly kisung la pen ke raratum ke thek don de ke thek don long le hala haya hormu non nili tom dak difu hiti nang dokok pusta me nili kai keta nili ning do nili rara phan pen hala tum phan koson si pirthe bang pachichar ponji la pen pirthe lam koson si hala pachini dang po kai keta nili do hai la pen ke sialam bang ke lalo che chorore one li tum mopen nili pula li tum CM saraphan alang li la anat tok tami alang li akeng besame wang la pen ke ambatai tin nili bird place pulo sar bangke ke bang mane jaipong nili bird place ke pe aprange hadak bangke thang da we amada phi non idi ma CM sar Dr. Tudero hang nang bandet pena phi tuar nang pilo hem penela market set nang pilo field development nang pilo higher secondary nang pilo karen nang pilo pen munira tum non nili to mahawar long doctor nang pass bang dolo engineer nang pass bang dolo pen metric nang pass first division tang do we thek pon long non but that means ne bad place la bang exactly la so concept bang nili long do polam le amasi la awat pen te rada long dam lo te kai ta lu nang palun po rong sor sar pimar doan chi pangrum po ya po mal la hai ben masi nili kai ki mata chetas pondo pen la lo pen ako ithelam na julo nang libang kiturdun jialam bangke lalo nili ning ke hang ho e puge kali sita jongsi raratum bang kadu wedang support do long te laben angsong pen jongsi ahir jumelong plo tangte nili kai ke tarara phan sacrifice pon phan nili ning do lalo hirjumi hansu se pado lona nangle khemang na pen obviously non ari soi jang atum si la so platform long si dame ken kam si jordo nang ya semen ke to ke lang ke thega tum na pen na son ke thek ari soi jang tum si paprang nu nang podi la lo na li phana ke ru pipa zir lo la si non bang ke aporlam da do la si seme alam alunji aputhak etetheni nang li pine rada tum phan mentusi nang li release pon poma la pen kalang chuning ri poning na ta kada ta ahol lo pen kado we karbeng long rada phanta nili chuniri kang tung ke lalo je non ni thoma phi
นี่ลิตุมedit department hin balang litum claim bom lang lapen tang dapat dialogues mokhata dopik lapen ke kismana clip bang ke nang litum phan nang paklang pon long po lapen ke kadu weta karbiang long arat doan stame nang litum hirjume nang pidun bom non lapen nang litum nang support do polong de ni litum da ning che theponji lapen la an so se aprang nitum karbiang long artist do an stame paprang un po ben innovate phan kali ka do ben da supporting noi la ben ke nitum jong si production na hin pen jong si loan pene pena upload pustame langle det pustame play check la pu bi kongon mane viewers jong si barhi lo polong te asapo revenue long long ta hala so revenue pen mo next project po aphan bang nang le tum hirjume la se nang hang lo la pen nong cloud film production na hin along sa upload ji pen ka do e banda chuning ri lo pen ka do e banda ning thelo je nang tum subscribe po pen lang po si chuning par lo kar do so perfect lo anso se alang litum nonglar production punon lapen alang litum teron hem anoghum lapen alang lia kai anso se pumen pulo ka che pading lo nang lapen anso se rana ma herjume padolo nang pen alang li claim khai phana contribution thepik lapen anso se pa claim pon bom lo nang lapen iltum anutin same alang li ke claim ke dam along support don lo nang lapen alang li phan pini kar bing long live studio long lam the se jai mek long pornang chipi don thek pon ali phana kheru pi pajir se tang del tum kar bing long live ke lang ara tum phan kardom chipira la so jai mek ton poni khong na kar do kardom